snuh sna, ekdom dustbin, chini tongthai cháthai yo se dustbin snam ni khe tong ou. Abo ni baoh ye nang choung nai nang nai, chung joto choung nai nang nai, bo no chung kharong tuisa nai nang nai. Ang Ananda Bazar se, ang choung haing khe Asapara wo slei snuh sna khe tong thou hing ye, ang tini yo phru khe tong tong mai kha mo, bo se ang tong ya, bo mi khe chini area wo, chini TTADC area, bo TTADC area, kma kma area, joto no phai kaham takhu mkhu rao, nai naigra di, tini yo uchih ha, chung lama phai dei phai dei tini yo Ananda Bazar thanng tongmo, chung khumui jol bai phai tong thing yo, keha lama wo bari khe sting song ha khe ma manoi chung nuhphi ha. Bo dei khe ma manoi chá, ro se dustbin khe tong phi msa ha takhu rao. Ojang nai nai di sbo tong, ro chini takhu mkhu Asapara wo tongnai rao bari khe khaukchui nai, bo snuh sna biaram hamya, kma hamya ro uchih phaiphi nai, nai nai gadi bekhe mtui jora. Mtui ching yo bo dei khe dustbin rao khui ye tong phi mi ya chung si ya khou taoh jora pho. Himba ro, jang ata samo dei khe, boro wo jang Komoltila rao chini de tuibimo nu ata. Bo manoi hamya mane. Bo no salboi de khui tong phai ya ro. Salboi khe le khui yagmo nuh ya. Chung pho wainoi boro zaga khro khe chung bo laisulai thanng phuh rao nuh na. Hing khe mai nai, jepho khui le khui tong phai ou nai juh dala no. Juh dala dei khe le khui ya, arpho barkha sungnai rao ni bsing yo wainoi tuibi ye rungmo rao chung khe nuh ou. Barsong ha ni wainoi waitham rao. Hing khe nung khe mtui para ni ata? Ale naising para ni se juh dala le ang nuh ya, bo no khui tongmo bo ang berai di nai tong ya. Laisulai thanng boro bazar de pha, manoi de pha, ang pho rao wainoi nuh. Bo zaga ni para, bo zaga ni mung no sa sakna ri khe joto nai tongnai rao. O zaga ni para mung, bo khe le ang maya pho Asapara. Asapara, Asapara no ha? Bo khe takhu rao, Asapara obo, mondir tongnaima samsao se nai ni gadi, bsa jora wo asta lama burkong sa wo se, bo dei khe dustbin chapang manoi hamyama, mjang mjang Komoltila rao ni tuibi ye phai yag mi hing ye khna ou, ro nai naigra na, ta snuh sna khe, boro sbo khaukchui nai, hing khe ro forest department rao le ma khe tong si ya, ma thupai de tong, nai naigra di brang ni ro, forest song se ro forest office tong ou, ro song se bo dei khe chapang, jepho dustbin manoi hamyama, ro se dustbin zaga khe tong phi msa, bsa jora snuh sna nai di, packet hamyama kmaima, ma chini kongbara tongmo zaga wo khe ba, manoi hamyama being snuh sna khuimo ma zaga ma khuithai zaga de, songthai ktor takhu rao, Asapara tongnai takhu mkhu rao nang bo phruh khe ta tong di, ro samba wo tongnai rao bo phruh khe ta tong di, bo zaga nang ni zaga se, chung se bo lama no hing thanng tong hing khe, askasa bo dei lama burkong so being tongmo samrao bo dei khui khe bekhe ong nai, buskang wo ro biaram ro ni, kma kma virus rao, bekhouh ye chini ro thanng phai hing tongnai takhu mkhu rao biaram hamya mai ya de ong no. Choi nai gadi bsa jora bo dei khe, snuh sna khe khe tong ou. Bo mtui department ni samung si ya, himba bono daiphut phut khe bono ro ni kroi ye nang ni ong thou, are ya khe bro ni public rao phruh khe tong yang nai, ma mi khe asta lama burkong samrao wo bangma tong ou khuithai zaga rao, jemo brouh kroima zaga rao wo. Are ong phi pho bo lama burkong samsao wo nai di, bsa chouh, gari thai noi pho ro wo, turning ma hing nai, lailai mai ya ma zaga ma wo se, bo dei khe khe tong ou, bsa jora wo oporadh ong nai ni gadi chini sahka wo takhu mkhu rao bo bari khe songthai ktor se, ka nai di he uklau rao gari thanng phai thanng phai phai tong ou, are phi pho, boro zaga rao wo, nai nai gadi bsa, ro khe, boro kasa ye thong kma kmi khe nai di, arok botol rao, beer botol rao, ro khuipai ye tong ou, jepho snuh sna khui yagmo zaga so se rao wo. Ro aro bo ye, mtui department bo khe tong, nang daiphut phut khe bono ro tre tha khui phai ni ong thou, ani khe ro ni public rao pho phruh tong yang nai, ma mi hing khe, bo le, ekdom main road se, Anando Bazar, Gosiram, Asapara, jang Bandarima, Tandarima tongnaima suh le, only this is the way to go Kanchanpur, to go any place. Then tre zaga wo thanngnai bo keha chouh se lama, abo ni baoh ye, borok bo dei khe khemo bari khe chaya, chung nai ye phruh khe tongnai ya, beini zaga wo ong khe bo phruh khe de tong no. Je somoi yo khuiphaimo nuh ha hing khe, aphuh zaga wo se bo action lai yag khamo, abo ni baoh ye, bo dei khe ma manoi chapang snuh sna, chini zaga khui ni tang thou, abo ni baoh ye ang je department pho nung thou request khe ou, akhe bono final khe message ong ha, bo dei khe ma manoi snuh sna ro wo khui ni tang phai ni ong thou, ma mi hing khe ro main road sei, bo dei khui tong ha hing khe ro ni public rao phruh khe tong ya, nai nai di bsa jora chapang ro aste, bo le ang jepho talha tui jang phai ya thanng ha, abo bai se bo sa ong ye thanng ha. Buskang wo jang le lama pho hamya, lama hamya, tre juda juda initiative kaham, school kaham pho kroi, abo dei khe ma kaham kroi ma zaga wo khe tre de chapang rung phai nai. Chung khe kma dustbin de chung no le nang ni chapang, tapang, snuh sna mani khui phai di hing ye tongnai de chung. Bo dei khe ong nai ya, abo ni baoh ye bo dei ma rao daiphut phut khui ni ong thou, ro poriskar khe nai nang thou. O jang abo dei rao le hing drain se khe pai di, o forest, obo forest, obo thanngnai le, obo forest office no klái ou. Aro thanngnai le lama se kroi kha, mtui de thanng sni. Mang mi ro ni forest rao le phruh khe tongpai tong mi si ya, ma bo temporary khe mde pho si ya, temporary pho, bo dei khe ma le ro de, lama burkong le hamya jat, ta khe di, nai khe di hi, O pran sing o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 bar khuiphai khna. Ro le wai bangma se khna, jepho chaphang state state khe mchu mchu khe nuhmo chung 10 kaha ro wo. Abo bo ye nai gadi, jepho ma bazar ni snuh snahma manoi rao no ro khuiphai mi se chung si ha. Nai di bangma bottle packet juda juda manoi rao tong ou. Abo no boro khui ni tang thou tre. Ro ni public rao pho nang phruh khe, toya mani bono khorang tuisa di, hing khe joto ro para ni samsam tongnai NGO mthoh tre juda juda mthoh rao uaingsouh ye bono chini YBA rao no pho request khe ja ou, uaingsouh ye bono sa naichom di, bono naichom ye bo lama samo bodei khe khui ni ri tang thou, aya khe chini zaga wo naithao nuhthao zaga ma haphung hathái tongthao cháthao khe ma zaga rao tong ou, being naiphai, being thanng ye nai ni hing ye bo lama dei thanng khe, moro le snuh sna sle, kma sle hing ye being sa khe khaphang wo bekhe ma tongnai, abo ni bo ye nang choh nai nangnai, boro tre khui ni tanglai thou, chung joto khorang tuisa lai nangnai, tre kau sa si ya bo sa no takhu rao. Chini tongthai no dustbin snam ni nai de pho si ya nai ni gadi. Bsa jora snuh sna khe khe tong yo. Bo le chung tongthai, cháthai, beraithai khe ma zaga se. Ro Asapara ni takhumkhu rao pho sarui khe berai thanng phai ong ou. Bo se nai ni gadi kma ong ro khe chaphang snuh sna, ekdom dustbin. Chini tongthai cháthai yo se dustbin snam ni khe tong ou. Abo ni bo ye nang choh nai nangnai. Chung joto choh nai nangnai, bono chung khorang tuisa nai nangnai. Ang Ananda Bazar se, ang chung haing khe Asapara wo sle snuh sna khe tong thou hing ye, ang tini yo phruh khe tong tong mai khamu, bo se ang tong ya, mami khe chini area wo, chini TTADC area, bo TTADC area, kma kma area matter khe ya, jepho brouh tongmo zaga wo, bodei khe khe tongmo bo ni ong ya, ro brouh tongmo sal hakchak na, are hing pho bo je Ananda Bazar je always salboi bo lama no lai thanng lai thanng tong, bodei khe khemo bari khe cha ya, nai ni gadi bo forest rao le mang phruh khe tongpai tong mi si ya. Boro sign question le raise khe thai. Nai gadi 10, 11, 12, 13 kaha zaga se ro khui yagmo. Ekdom hin. O, podo kalama sambo khui yagmo le koi. Nai ni gadi nuh nuh hin. Ma ong mi phruh khe tongpai tong, ma phai ye regular khe office rao phai ya de pho siphi ya. Phai ye nuh tongmo, phai ye tongmo haing khe le nuhphi khamu. Nuh ye brang pho samai khamu. Kma ong mi bari khe buju mai ya thanng ha. Akhe forest rao de brang ni zaga wo khui ri phi, abo pho si lamai ya, abo ni bo uaingsouhmo bai khe bo public tongmo zaga sei. Hing khe ro thanngphai thanngphai brouh daily laipai ye tong ou. Uaingsouh ye bono stop khe ni ong thou. Hing khe abo sa no ang kau message khakchang ha joto no.